seh di price soon drop, so probably tomorrow di price drop, but di raise fi today. 5 days. Believe mi. Mi tell yuh already. Inna wid likkle bit inna it. And a two piece mi sure seh inna it. One fi mi and one fi him. And yuh a go drink di gravy. Gi mi mi change. Mi nah, mi tell yuh seh mackerel. Yuh have di change. Yuh nuh believe mi nah no money, just believe mi now, man. And if yuh nuh have no change pon yuh. Yuh cyaan angle mi so, yuh know. And mi a man a house. And a mackerel yuh buy, yuh fi get angle. Yuh remember, yuh waan go a shop. Since yuh man waan go a shop, yuh mad. Woman, yuh forget seh mi a man a house. Mi seh mi nah, I buy this thing. Yuh fi get angle. 'Cause a mackerel yuh buy and a one mackerel yuh buy. One jack mackerel. 5 days fi mackerel. Mi haffi go find out. Come on. Come on, mi nah go nowhere wid yuh. What yuh mean yuh nah go nowhere wid mi? Haffi find yuh buy mackerel fi 5 days, mi a carry back. Well, yuh can carry back by yuhself. Go on. Weh yuh buy? A round a Cedar shop mi buy it. Round a Cedar shop. Just, no, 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 do yuh wanna deal. Mi deh right yah so. Do wah mi a deal wid wah? Yuh nuh want mi tell yuh. Follow mi. And yuh still insist. I cyaan 5 days fi one mackerel and a likkle mackerel. And yuh send mi go round deh, yuh nah walk two time. Alright, mi a go find out. Yeah, man, mi a go find out. Yuh wicked, yuh know. Wah wicked? And yuh buy one mackerel, yuh could waan eat out a it. But sacrifice, man, sacrifice fi family. Sacrifice fi mi mackerel? Somebody can sacrifice wid mackerel? Be a sacrifice, man, sacrifice, and nuh realize. Yuh soon know what is sacrifice. Alright. Yuh know, but sacrifice, man, sacrifice fi family. Eh? Yo, ah, yo, go on wid yuh mother, man. If a man yuh pick up fi yuh mother, yo, I'm chimney. Like how she gone, I'm chimney, yo. Come on. Boy, dem a style, yuh know. Alright, yuh know, mi done. How di girl dem call mi still, yuh know. Yeah. Yo. Weh mi phone deh, by the way? Come again, come on, time. You want me to call you now? Yeah, yeah, yeah. Wid mackerel? Hmm? Yuh boasy fi naked though. Alright, yeah, man. Hmm. Yuh wish to know what is sacrifice, yuh soon know what is sacrifice. Alright. Yuh know what, just go, come pick di mackerel. All yuh two. Yo. Yo, go on wid yuh mother, man. Yuh nah go? Alright, go, I'm chimney like yuh mother gone. Come, watch out. Boy, a joke, man. Weh mi phone? Yuh want to be on the call? Let me show you a call. Oh, see phone over here, so. Can't pick up the phone over there, so. Weh phone? Nothing in the phone. Yuh phone alive. Want chips. Eat fi yuhself or fi wah? Fi himself, him buy chips. A yeah, him seh him buy mackerel. Tek it back and gi mi back mi $500, man. No, him nuh buy no mackerel here. Chips him buy here. Miss, fi yuh peaceful life, tek back yuh mackerel and gi mi mi $500. Yuh husband nuh come here wid no $500. It's alright. Mi can see weh him a deal wid. Alright. Yuh sure? Yes, mi sure. A different place him buy. Yuh and yuh pa gone dead fi hungry today. Come here, nyam it. Now, yeah, man, Jai. Alright, wait, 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 wait. Wait. Yuh know? Wah yuh haffi do, yeah, man? 'Cause mi waan go inna di road. Alright. Try again. Try again. Yo, like yuh want a whole car, yuh know, but mi a go fix it fi yuh, yuh know, so money a go extra. Alright? Alright, mi father. Just do it right. Yeah, man. Yuh want two tyre, but dat nuh supposed to stop yuh from start, yuh know. But think bout it, yuh hear? Alright. Watch out now. Why yuh loose one so, yuh know? Go on, try again. Try again. Huh? Go on again. What? Wait, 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 wait. Yuh hear dat? Yeah. Alright. Go on again. Whoa. Yuh see di problem? Why? Seh one a cyaan fix, yuh know, engine jam. Watch out now. Gi mi weh yuh haffi gi mi and go on. A new engine a want. When yuh get di new engine, just call mi back. Yuh understand? So come on, so. Come on, so. Money time. Lemon and ginger scampi. Wah yuh a tell mi so, man? Yuh know how much work mi do a while ago? Brand new engine. A brand new engine? A brand new engine a second hand, yuh know. So yuh need a brand new engine, cause mi all do extra work a while ago. Yuh sure seh yuh know wah yuh a do? How do yuh, man? Mi nuh tell yuh mi a best one, so, man. Yuh check dis, yuh check one a di part, cause di engine a bad engine, yuh know. Know yuhself, man. Any part mi nuh check, man, di computer and I check it. Alright. How much it go cost mi, General? Oh, well, I know, we fix it good. Yuh nah pay him. Nah pay. Cause car nah start. Him need engine, much less. Come from reach right after, man. Yuh seh yuh nuh have no money. Yuh cyaan mek it start, mi nah go give yuh no money, yuh know, cause dat mi want fi do, yuh know. No, no. Mi nuh do dat, man. No, I get di car start. Mi have mi business fi go bout. Yuh tell mi seh yuh go mek di car start, bro. Yuh see, yuh mek mi call a real professional. Alright, just give mi some. Give mi some. No, a nuh today. No, not today? No. Yuh seh circle yuh back. Yeah, when yuh can mek di car start, mi deal wid it. Real and proper. Yeah. No blue steel and copper. Real and proper. Blue steel and copper. Yeah, real and proper. Real and proper. No blue steel and copper. Mi deal wid real and proper. Alright, so when di car start, yuh give mi a tip. Yeah, man. My extras go deh pon it same way. Alright, watch out now. Yuh get anything? Yeah, man, just tell mi wah mi want, man, and mi see mi get it. Can get the engine. So tomorrow, we check it. Just mek sure yuh have something fi mi still. Yuh understand? Alright. Alright. Yo, nuh pressure yuhself. Wait, yo. No, man, mi nuh tell yuh wah gwaan, man. Go wid yuh business, man. Nuh do business like dat, man. Nuh worry yuhself, man. Just link up tomorrow. Just get di car start and we go business, yeah? Dat sound good? Sound good, man. So tomorrow, yo, just mek yuh sleep, that's all. Yuh sure? Backside, mek yuh sleep. It's a workless. Mechanic a workless. Dis a mechanic workless, but fi mek yuh sleep deh so. I mean, but dem seh price. $500 fi one mackerel. Dem seh di price soon drop, so probably tomorrow price drop, but di raise fi today. 5 days. Believe mi. Mi tell yuh already. Him net wid likkle bit inna it. And a two piece mi sure seh inna it. One fi mi and one fi him. And yuh a go drink di gravy. Gi mi mi change. Mi nah, mi tell yuh seh mackerel. Yuh have di change. Yuh nuh believe mi nah no money, just believe mi now, man. And if yuh nuh have no change pon yuh. Yuh cyaan angle mi so, yuh know. And mi a man a house. And a mackerel yuh buy, yuh fi get angle. Yuh remember, yuh waan go a shop. Since him a waan go a shop, yuh mad. Woman, yuh forget seh mi a man a house. Mi seh mi nah. Man a which house? Yuh fi get angle. 'Cause a mackerel yuh buy and a one mackerel yuh buy. One jack mackerel. 5 days fi mackerel. Mi haffi go find out. Come on. Come on, mi nah go nowhere wid yuh. Wah yuh mean yuh nah go nowhere wid mi? Haffi find yuh buy mackerel fi 5 days, see mi a carry back. Well, yuh can carry back by yuhself. Go on. Weh yuh buy? A round a Sita shop mi buy. Round a Sita shop. Just, no, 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 deal wid wah a deal. Mi deh right yah so. Do wah mi a deal wid wah? Yuh nuh want mi tell yuh. Follow mi. And yuh still insist. I cyaan 5 days fi one mackerel and a likkle mackerel. And yuh send mi go round deh, yuh nah walk two time. Alright, mi a go find out. Yeah, man, mi a go find out. Yuh wicked, yuh know. Wah wicked? And yuh buy one mackerel and yuh could waan eat out a it. But sacrifice, man, sacrifice fi family. Sacrifice fi mi mackerel? Somebody can sacrifice wid mackerel? Be a sacrifice, man, sacrifice, and nuh realize. Yuh soon know what is sacrifice. Alright. Yuh know, but sacrifice, man, sacrifice fi family. Eh? Yo, ah, yo, go on wid yuh mother, man. If a man yah pick up fi yuh mother, yo, I'm chimney. Like how she gone, I'm chimney, yo. Come on. Boy, dem a style, yo. Yeah, alright, yuh know, 'cause mi done. How di girl dem call mi still, yuh know. Yeah. Yo. Weh mi phone deh, by the way? Come again, come on, time out, man. You want me to call you? Yeah, yeah, yeah. Wid mackerel? Hmm? Yuh boasy fi naked though. Alright, yeah, man. Hmm. Yuh wish to know what is sacrifice, yuh soon know what is sacrifice. Alright, yuh know, just go, come pick di mackerel. All yuh two. Yo. Yo, go on wid yuh mother, man. Yuh nah go? Alright, yuh waan trim yuh like yuh mother gone. Come, watch out. Bwoy, a joke, man. Weh mi phone? Yuh want to call? Let mi show yuh call. Oh, see phone over deh so. Can't tek mi phone over deh so. Weh phone? Nothing no phone. Yuh phone alive.